Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Tallinna Toomkirik, saate külaline on kirikõpeta Arho Tuhkru. Head vaatamist! Nii, alustame siis Tallinna Toomkiriku saatega. Millal on Tallinna Toomkirikut esmakordselt mainitud ja kellele on Tallinna Toomkirik pühendatud? Tõsi on see, et päris esimest alguslugu me ei teagi, et see on veel ajaloo hämaruses ja ajaloolaste ja arhitektuuri ajaloolaste teema, aga me teame, et 1230-ndatel on siin juba kirik olemas ja on olemas see sama kuuriruum ja seega võiks ütelda, et tõepoolest, et 800 aastat saab täis sellest, kui Toomkirik on siin samas Toompea platsil, siis Toompea turu juures ja ta on pühendatud Neitsi Maarjale, nii nagu Eesti maagi. Millist kirikut nimetatakse basiilikaks ja katedraaliks? Basiilika tuleb kreekakeelsest sõnast basileus, mis on kuningas ja tema kuninglikkust ja pidulikkust. See katedraali kirik endas kätkebki, et see on kolmelööviline, kus keskmine lööv on märgatavalt kõrgem põhja- ja lõunalöövist ning keskmise löövi kõrgem võlvistiku all on akende rida või valgmik, mis rõhutabki just seda pidulikust ja kõrgust. Et see on ruumi kujunduses väga oluline. Ja katedraal? Katedraal loomulikult Eesti ajalugu on päris kirju ja piiskopkondi on olnud siin päris mitmeid ja Tallinna Toomkirik piiskopi kirikuna on siis Põhja- ja Lääne-Eesti kirikute jaoks emakirik ja me teame Saare Lääne piiskopkonda, aga Toomkirik oli siis nüüd emakirik ja haldas siin piiskopi õigusena Põhja- ja Läänemaad ning oluline on ütelda ka seda, et siin oli siis vaimulik keskus. Ja sõnast katedraal peitub see piiskopi kiriku keskne mõiste, et see on emakirik koguduste jaoks, mis on siin Põhja-Eestis ja ka loomulikult Lääne-Eestis. Kuigi Lääne-Eestis me teame Saare Lääne piiskopkonda, mis on nii maa kui ka vaimuliku õigusega, siis toomkoguduse pesa või kodukirik on ainult vaimuliku õigusega. Siin siis oli toomkapiitel, kes oli siis koondunud piiskopi ümber ja loomulikult ka toomkoguduse kõrval on alati olnud Eestimaal ka toomkoolid. Mis stiilis on toomkirik? Ta on läbilõige väga paljudest sajanditest. Siit on arhitektuuri ja kunstiajaloolasel väga ilus läbilõige vaadata seda erinevaid ajastuid, kus millal rõhutati ja mis moodi tehti. Rõhuvas enamuses, mida me siin näeme, on muidugi ilusasti Reevali kootika või puhas Tallinna kootika, mis avaldub kõige ilusamini siin altariruumis, selles absiidis. Aga me võime ütelda ka seda, et käärkambris ja käärkambri põhjaseinas on leitud ka eelnevat kootikat või kootikale eelnevat stiili, mis tõepoolest näitab seda, et tegemist on Mandri-Eesti kõige vanema kivimüüriga ja romaanikat on aimata nendes väikestes ilusates võlvkaarides, mis meieni on ilusasti välja joonistunud või puhastunud. Teda kunstiajalooliselt saab vaadata kõikidest stiilidest, kuni lõppkokkuvõttes ka 21. sajandini välja. Mis juhtus 1684. aastal Toompeal? Juhtus see, mis ikkagi vanades linnades juhtub, et aeg-ajalt saab lihtsalt punane kukk võimuse, kas siis kogemata või ka siis, kui on sõjad. Antud juhul on üks suurimaid tulekahjusid tõesti siin Toompeal 1684. aastal, mis saab alt poolt natukene alguse ja kuna on tuuline ilm olnud, siis see oli leevinud tohutu kiidrusega üle terve Toompea, et praktiselt kogu Toompea hoonestus põles maha. Ja säilisid ainult kivimüürid ja loomulikult ei jäänud puutumata ka katedraal, toomkirik, mis siis ka põles nõnda, et kellatornist olid kellad, pronkskellad suisad tilkunud ja voolanud maha ja tänu sellele või selle tõttu juhtus ka see, et kogu meie sisustus on pärast seda aega, et alates siis 17. sajandi päris lõpudekaadist ja peale seda. Ja on väga vähe raitekoori säilinud ja mõned haua
monumendid on säilinud enne siis seda suurt tulekahjud, kuna temperatuur oli tohutult kõrge. Ja pärast seda saab nii öelda nähtavaks kivine Toompea, mida me tänases päevas tunneme nende majade ja aadlimajadena näeme sellises olus, nagu ta on silme ees. Mida me võime näha piiskopi aias? Alati katedraalide ja piiskopi keskuste kõrvale kuulub aed, sest et see on just kui jumalik peegeldus taevasest aiast, paradiisi aiast. Ja loomulikult on ka toomkiriku kõrval vana piiskopi aed ja piiskopi residents. Ja seda on mitu korda oma palet uuendades, uut kontseptsiooni leides ja viimane on tõesti nüüd siis pea 10 aastat vana, natukene vähem, kus me näeme siis loomulikult seal keskses positsioonis teekonda, mis on numereeritud Rooma numbritega kuni 14. Mis siis sümboliseerib Kristuse kannatusteed, et me saame ka mõtluses käia kogu see 14 peatust läbi siin piiskopi aias. Seal on ka loomulikult paradise õunapu, mis on istutatud Tallinna linnapea ja meie peapiskopi poolt siis aastal 2017 sümboliseerimaks siis reformatsiooni 500. aastapäeva. Ja loomulikult ei ole piiskopi aed kunagi valmis ja loodetavasti sinna neid maamärke ja mõtlusmärke ja Kristusele viitavaid meie pikka ajalugu tuleb tulevikuski. Mida me näeme Toomkiriku kooriruumis ja kas siin on midagi ka tulekahju eelsest ajast? Eks kooriruum ja altariruum on kõige pidulikum osa kirikust, et rõhuasetusega siis altari laual, kus toimubki siis taevase maine leping, kus Kristus ütlebki, et võtke sööge, see on minu ihu ja võtke jooge, see on minu veri, kus Jumal teenib ligimest inimest ennast ohverdavat ja kandvat ja seetõttu ta on ka kõige pidulikum. Ja kooriruumis kõige pidulikum osa, kuna ta ajastu on keskaeg ja kootika hakkab mängima kaks olulist terminit. See on valgus, mille jaoks eesti keeles on me tunneme ainult ühte valgust, aga ladina keeles on juba sellekski palju erinevaid sõnu lihtsalt markeerikuna. Me tunneme lumen luminis, me tunneme lux lutsis, me tunneme splendor splendoris. Aga igaüks on oma filosoofilise keskpunkti ja tähendusega. Ja loomulikult ka siin altariruumis on kõige olulisemad siis epitaafid ja ka hauakivid, mis on kõige auväärsematele perekondadele siin läbi sajandite kuulunud. Millal valmis Toomkiriku altar, keda ja mida on kujutatud Toomkiriku altari maalil? Nagu ma enne ütlesin, kõige olulisem koht on eks ju altaril, kus algab ja lõpeb kõik, kus on ajalik jäätu kokku seotud jumalik maine ja taevane ja igavene. Ja altari sein ehk retaabel ainult markeerib seda nähtava ja nähtamatu piiri ja aitab inimesel hoida kinni sellest, mis on kõige olulisem. Meie Toomkiriku altari sein on tehtud pärast tulekahju 1696. aastal ja teda on mitu korda ümber ehitatud. Ja oma ajastu tõttu on ta olnud ka palju jutustamas oma ajastu kõige tähtsamat asja. Kuna see on luterliku perioodi kõige kõrgem võidukäik siin Liivimaal, siis loomulikult keskses positsioonis on Kristuse kannatusrist või lunastusrist ja vasakul ja paremal ääristavad luterliku kirikus väga olulised terminid nagu sõnakuulutus. Selleks on siis Peetrus ja Paulus siis paremal ja vasakul positsioonil olevana. Ja seda tegelikult jutustab peaaegu kõik oma ajastu ja hilisemate ajastute altariretaablid, et Peetruse ja Pauluse positsioon on vaieldamatult ühed olulisemad. Sama teema on ka Toomkiriku kantslisse minnes. Ja kui me tõstame pilgu kõrgemale, siis me jõuame erinevatest korrustest, jõuame ka kõike nägeva jumaliku valguse, ehk siis Adonai või Jahvee juurde ja viimases positsioonis Toomkiriku altaris on loomulikult Kristus võitmatu või invictus. Altari on teinud Tallinna aadelkonnale väga palju töid ja Põhja-Eesti ja Lääne-Eesti kirikutes väga palju
altareid ja kantsleid teinud puunikerdaja meister Kristjan Akkermann ja tema töökoda. Muidugi 1860-ndatel kontseptsioonid muutuvad ja muutub ka see värvikamma, mida me täna näeme võrreldes varasema või originaaliga. Seetõttu altar ehitatakse kõrgemaks ja väga suurde positsiooni tuleb siis Kristuse Jeesuse ristimotiiv, kus siis Maarja, Johannes, Maarja Magdalena ja meiega seljaga olev Peetrus on keskses positsioonis, aga varasem on olnud hoopis pühaõhtu söömaaja motiiv, mille maal on kahjuks kaduma läinud. Ja selle on teinud siis Düsseldorfi akadeemik ja maalikunstnik ja professor Gebhard. Et loomulikult me näeme Jeesuse ristipuul olemist seda, kui kurnatud ja piinatud ja kannatav on Kristus ja kui me vaatame seda värvilahendustki, et see on väga tugevasti just kannatusest ja valust lähtunud ja me näeme risti alumises osas seda, kus Maarja Magdalena põlvitab Jeesuse ristipuule ning Maarja, Jeesuse ema, kes kannab siis sinist ja tumesinist rüüd ning teda on trööstimas ja lohutamas evangelist Johannes, kes oli ka üks Jeesuse lemmikjüngreid ja kellele Jeesus just ristipuul ütleski seda, et vaata, see on su ema, vaata, see on su poeg. Ja tagumises osas, seal kahvatus, pimedamas osas on siis Peetrus, kes siis on salganud Kristuse maha ja ka Jeesus on seda ka ette kuulutanud. Muidugi on alati võimalus ka see, et vanameister Eduard von Gebhard ise on ennast sinna maalinud, mis on tegelikult väga sünkroonis vanade meistritega juba palju sajandeid varem, et nii-öelda ka kunstnik ise tegelikult elab sellesse pilti sisse ja on osaline selles tunnistajana. Ja kui me tõstame siis pilgu kõrgemale sinna keskmisse ossa, siis me näeme seal nelja evangelisti. Keskses positsioonis on küll pärja sees on alfa ja oomega, algus ja ots ning inglid vasakul ja paremal pool seda pärga ja roose, aga siis on evangelistid. Kui me oleme harjunud evangeliste tavaliselt nägema evangeeliumi rütmis Matteus, Markus, Luukas ja Johannes, siis toomkirikus on nad hoopis Johannese ilmutuse raamatu rütmis. Millal see on toimunud, me ei oska seda ütelda, kas see on 1260-ndate, 1890-ndatel aastatel teinud või on see algses laadis niiviisi. Ja loomulikult on igal evangelistil seal ka oma sümbolid. Me tunneme ära härja, me tunneme ära Markuse lõvi, me tunneme ära ingli ja loomulikult me tunneme ka ära Johannese, siis tema kotka sümbolina ja loomulikult, kes oskab laiemalt vaadata, tunneb ära ka seda, et need samad sümbolid on nii mõnegi muu linna vapi peal, kas või Johannes siis Haapsalus. Ja Haapsalust. Ja kõige kõrgemal positsioonil pärast seda jumalikku valgust või päikest asub siis figuuride grupp, kus keskses positsioonis on võitmatu Kristus, kes hoiab käes võidulippu, mille keskel on siis ristimärk. Tal on peas siis päikese või valguse kroon ning ta on asetanud jala pealuulet sümboliseerimaks võitu surma üle ning temast siis vasakut kätt jääb Maarja Magdalena, kes palvetab nii nagu motiivis ka altarimaaril ning temast Kristusest paremat kätt jääb siis ingel. Räägime Patkuli ja Manteuffeli loosist. Tõepoolest on Eestimaa säilinud veel mõned kirikud, kus on eraldi aadelkonna rõdud või positsioonid, mis on selgelt ja väga dominantselt arhitektuuris välja tulevad, et kes on selle kihelkonna kiriku patroon. Toomkirikus neid loos on ajalooliselt olnud rohkem, aga säilinud on ainult kaks. Loomulikult maaisanda või siis kuberneri loosina meile tuttav Patkuli loos, mis on siis väga tugevasti ka rõhutav oma staatust ja positsiooni, et ta on maaisanda, olgu siis kuninga või keisri otsene nii-öelda esindaja siin toomkirikus, siin toompeal aadelkonna keskel ja Patkuli loos on ka
näitamas oma majesteetlikku pidulikkust ja samuti ka positsiooni sellega, et ta asub tükk maad kõrgemal, kui on kantsel, kus sõna saab kuuldavaks ja ütlustatakse siis evangeeliumit ja kuulutatakse Jumala sõna. Ja Manteuffelite loos on säilinud ilusasti ja see on ka muidugi positsiooni näitav koht, sest et ega sa seal loosis olles sai näe väga midagi, mis toimub nii kantslis rääkimata altarist. Võib-olla ka kuuldavus ei ole hea, sest et need on akendega suletavad loosid, aga sellega jälle ilusasti manifesteeriti pingis istujaile, et kes on siin kohal, et näete, Manteuffelid on kohal. Patkuli loosis on ka ühe Eesti evangeelse luterikiriku peapiiskopi pilt, keda on seal kujutatud. Jah, et piiskop on loomulikult olnud toomkirikut teenimas palju ja on väga erinevad ajajärgud ja kui me räägime Eesti Vabariigi tulekust ja Eesti Vabariigi enda kehtestavusest, siis loomulikult me saame siin rääkida ka Eesti evangeelse luterliku kiriku piiskopidest ja ühe võib-olla traagilisema elusaatusega nendest on Hugo Berhard Rahamägi, kelle maal on siis ka kuidagi ajaloo tõttu jäänud sinna Patkuli loosi. Et nimelt tema on ka märter piiskop, kes siis kahjuks punaste terrori tõttu lasti maha. Toomkirik on katedraali kirik, aga siin on olnud ka koguduse õpetajad. Kes on tuntuvad toomkoguduse õpetajad, kes on siin teeninud? Seda jada on tegelikult võimatu nimetada, aga neid on kümned ja kümneid ja ma arvan, et kõik on omal ajal oma koguduses tuntud olnud ja sest et toomkiriku ülesanne ja positsioon on alati üsna oluliselt kiriku keskses positsioonis ja loomulikult ta on ka piiskopi kirik. Et targem on võib-olla rääkida ka siis piiskopidest, kes on olnud nii katoliku, Rootsi ajal või ka superintendantidest Vene keiserlikus ajas ja loomulikult Eesti iseseisumises ja ka muidugi taasiseseisumise või iseseisuse taastumise ajas, sest et oluline on see, et ta on ka nii-öelda riigi ja kiriku vahelistes suhetes väga silmapaistas positsioonis toomkirik, et on välja kujunenud, et tõesti vabariigi aastapäevadel meie vabariigi presidendid külastavad pidulikul jumalateenistustel või kui on riiklikult tähtsad tähtpäevad või kui Eesti vabariiki külastavad mõned presidendid, kuningad, kuningannad või auväärsed ministrid, siis üsna tihti nad loomulikult astuvad sisse ka toomkirikusse, sest et sellega me saame jutustada oma lugu, oma aega ja näidata seda, et meil on tegelikult väga palju sajandeid, mis meil on väga sarnased Euroopa ajalooga. Räägime nüüd kantslist. Kantsel. Kui toomkirik hävib tulekahjus 1684. aastal, siis esimesena loomulikult taastatakse taastamistööde käigus just kantsel, sest et see on oluline sõna kuulutuse ja ligimese teenimise seisukohalt just sõnaga, et luterlik kirik on sakramendi ja sõnakirik, et need kaks poolt on väga selgesti ka jumalateenistuse käigus nähtavad. Ja kantsli autoriks on sama meister, kes on ka enamus puutöö ja nikerduste autoriks, see on Kristjan Akkermann. Ja kantsel on siis siin võidukaare juures praegu ja kantsli treppi peal on siis ilusasti kõigi 12 apostli pildid ja nimed. Kantsli tekkel või kantsli kõlakoda on veidi hilisem, pärast Kristjan Akkermanni surma küll tehtud ja me näeme ka seal kannatusingleid ja lõpuks ka siis risti, mis on universumi või kõike hõlmava loomingu kohal, ehk siis Kristus kroonib kõike. Ja loomulikult kantsli ülesanne on igavikuline sõna muuta aktuaalseks päevakohaseks, nõnda, et ta inimesteni kohale jõuaks. Kes olid Pontus de la Gardie ja Sofie Ülenhelm, kelle hauad on kooriruumis, ehk siis altarruumi paremal küljel, ehk siis lõuna küljel?
Toompea on olnud väga erilises positsioonis Tallinna linna ajaloos. Tallinna alllinna raadi valitses linnakodanik ja raehärrad. Seal olid kaupmehed, töölised, käsitöölised ja nii edasi. Aga Toompea elas aadli õiguse järgi. Sügisel, kui lõikus oli salves, kõik oli korras, kolisid aadli perekonnad siia Toompeale ja võiks ütelda, et väga vilgas elu kestis siin just talvekuudel. Ja loomulikult need maaisandad, aadelkond, mõisnikud omavahel suhtlesid ja olid erinevates ülesannetes ka riigiteenistuses. Olenemata, kes siis seda riike valitses. Oli see Taani kuningriigi periood, oli see Ordu aeg, oli see Rootsi aeg, oli see Vene keisriigi aeg. Et need positsioonid olid alati määratud ja nad teenisid keisrit ja jumalat, kuningat ja ligimest. Ja loomulikult kõige auväärsemad nendest perekondadest said endale siia sarkofaagid või siis hauamonumendid, tähised. Ja loomulikult, kui me räägime Rootsajast, mida siin on kõige selgemini näha, on siis Pontius de la Gardie, kes on Prantsuse päritolu väepealik, väga suurepärane strateeg, kes siis abiellus Rootsi kuninga Juan kolmanda tütrega ja nad on maetud siia, et võiks ütelda, et see on meie ainukene praegu teada olev kuninglik sarkofaag, mille kivi, töö või nikerduste kvaliteet on niivõrd imeline, et võib rahulikult ütelda, et olgu Kesk-Euroopa või Inglise katedraalidest, ta on täiesti samaväärne ja samavõrdne. Et siis de la Gardie suguvõsa sarkofaag saab alguse siit ja de la Gardie suguvõsa on väga, väga pika looga ja Eesti ajaloos väga olulise kohal olnud kuni tõepoolest Eesti riigi sünnini. Kelle hauad on altarruumi ehk kooriruumi vasakul küljel? De la Gardie sarkofaagi vastaspositsioonis asub väga pika Eesti ajalooga perekond Tiisenhausenite sarkofaagide kompleks, et nad on nii-öelda perekonna sarkofaagid, kus on mitmeid põlvkondi maetud ja need Tiisenhausenid on tuttavad nii-öelda juba meie kultuuriloost ja ooperiloost ja samuti me teame ka Tallinna vanalinnas nende maju. Ja seinas on siis ainukene seinasarkofaag, mis siis kuulub teisele perekonnale, Olaf Riiringure, kes on siis olnud Rootsi kuninga Juhan kolmanda, selle sama, kelle printsess siis tütrega de la Gardie Pontius abiellus, tema õuemarssal, kes üli muhedalt ja imeliselt just kui ebamaise pilguga on asunud pidulikule triumfaalsele voodipadjale ja ootab ülestõusmise koidikut. Ja siin ongi ilusasti näha kahte erinevat motiivi haua sarkofaagi kaanidel. Ühed on taevase värava motiivid, milleks on ka minu selja taga olev siis ükskülli ja von Hornide hauaplaadid ja Tiisenhauseni hauaplaad ja samuti ka pidulikud voodimotiivid, milleks on siis teised hauasarkofaagid siin altarruumis. Seal on ka mõned tekstid ilmutuse raamatust ja Hiobi raamatust saksa keeles ja ladina keeles. Ja ole hea, tõlgi meile need ka eesti keelde ära. Iga genotaf proovib jutustada ka lugu inimesest, kes sinna on maetud ja loomulikult ka oluline taevariigi võtmetena. Ja tõepoolest siin on ilusasti kirjutatud lugu, kuidas on õndsad on need surnud, kes issandas surevad, ilmatuse raamatu 14. peatükist ja samuti on ka siis Iobi raamatu tsitaat, mis kõlab nõnda. Inimese elu on maa peal võitlus ning Iobi raamatu kinnitus 33. peatükist, et kõige vägevama hingeõhk on mind elavaks teinud. Kes oli Gregor Ferdinand von Tiisenhausen, kelle aud asub kooriruumi vasakul ehk põhja küljel? Ta kuulub sellesse kuulsesse Tiisenhausenite perekonda, millel on vähemasti 700 aastat Eesti aadelkonna ajaloos oma koht.
ja Ferdinand von Tiesenhausen oli loomulikult sõjaväelane, kes võitles Napoleoni sõrades muidugi keisri eest ja Napoleoni vastu ja ta hukkub Austerlitsi lahingus ja tema isa palub siis, et tema poeg saaks maetud siia toomkirikusse ja seda hauamonumenti siis kaunistabki imeilus kollasest marmorist steel, mille peal on siis loomulikult Tiesenhausenite vappepitaaf ja loomulikult ka kõrgemas positsioonis ülikaunilt marmorist tehtud siis tiibadjutandi graf Ferdinand von Tiesenhauseni bareljeef. Millised maale võime näha käärkambris? Käärkamber kõlab alati kiriku juurde, sest et tema saksakeelne alus või tagataust on keerenkammer või asjade kamber, kus hoiti jumala teenistuseks vajaliku asju. Alates võib-olla riietest samuti ka seda, et kus armulaua tarbeid hoiti ja kõike muud, mis oli jumala teenistuseks vajalik. Ja hiljem on jõudnud sinna käärkambrisse toomkiriku ülemõpetajate või siis superintendantide maalid, kes on siin toomkirikud Toompeal teeninud ning loomulikult on kõige suurema pidulikumas positsioonis meie esimese Eestisoost piiskopi Jakob Kuke portree. Kelle auamonumente võime näha Põhjalöövis? Põhjalööv on meil täidetud põhiliselt sarkofaagidega ja need sarkofaagid on erinevatest ajastutest. Sarkofaagi ülesanne on jutustada lugu. Kui me räägime 16-17. Sajandi sarkofaage, siis sõna sarks ja fagos kreeka keeles tähendab liha õgardit ja tema esimene kihistus on ülesanne näidata ja presenteerida seda, milline inimene oli. Seepärast me näeme varasemates sarkofaagides väga täpselt neid aadelkonna perekonna liikmeid, kes sinna sarkofaagi on maetud. Hilisemal ajal on tal ülesanne jutustada tegelikult teissugust lugu, et mitte niivõrd seda pilti, milline inimene oli, vaid mis ülesandes inimene on olnud, milles seda on kutsutud teenima siis valitsejat ja oma ligimest ja maad ja rahvast. Ja enamus sarkofaage meil on seal siis Vene keiserlikust perioodist ja admiralide sarkofaagid, seetõttu ka meil on see admiralide lippude kogu ja need, mida te täna näete, on koopiad enamuses ja originaalid on meil ilusasti säilinud ja hoitud, neid on 30 tükki säilinud, aga nad on tehtud ajalooliselt väga õrnas toorsiidist, mis paarisaja aastaga on lihtsalt väga ettevaatlikuks teinud, et need ei saa esitada või need ei saa välja panna, sest et nad on väga õrnad. Koopiad on olemas ja me näeme ka siin tuttavat Taani lippu, kus tema majesteet siis 2019. Aastal Taani kuningana Margreete II siis inaugureeris selle Taani lippu Dannebrogi. Peapiiskop õnnistas selle lippu päeval, näidates seda meie lugu Taani kuningriigiga ja Taani rahvuslippu ja riigilippu sünniga, mis on siit Tallinnas siis loo järgi alguse saanud. Seal on kahe admiraali sarkofaagid, admiral Johan von Kuusestern ja Samuel Greig. Millega nemad on ajalukku läinud? Nad mõlemad jutustavad lugu seda, et kuidas olenemata võib-olla meie mõistes tänapäeval nii olulisest asjast nagu rahvusest või sünnipaigast, me teenime tegelikult seda, mis on jumalikult poolt üles antud. Ja loomulikult neil on olnud andeid, et nad on saanud suurteks mereteadlasteks, meresõitjateks, maade avastajateks ja loomulikult suurteks merestrateegideks. Samuel Greig siis algupära koopis šotlane on teeninud venekeis rinnat Katariina Suurt või Katariina Teist ja ta on siis maetud nii-öelda tänutäheks siia ustava teenistuse eest toomkirikusse ja see on esimene pääsuke puhtast klassitsismist, mida me üldse siin Tallinnas ja ka Eestis näeme, et ta on veel 18. Sajandi lõpus tulnud täiesti puhas klassitsism, mis siis on rajutud välja Carrara marmorist, kus on siis need motiivid surmageenused mõlemal pool, siis seda Samuel Greigi epitaafi või genotaafi oleks õigem ütelda. Ja
klassitsism saab tegelikult alguse pärast siit just minnes Tartu Ülikooli peahoonesse, minnes nendesse hoonete viilkatustesse ja fassaadidesse, mida me näeme Tallinnas nii Toompeal kui ka Allinnas. Tõepoolest veidi hiljem me näeme siis meile võib-olla eestimaalastele kõige südamelähedasema admiraal Johann von Krusensterni ja tema abikaasa Julia von Taube sarkofaagi, mis on hoopis nii-öelda monument, kus siis see mees oma ekspeditsiooniga, oma meeskonnaga tegi esimese eestimaalasena ümber maailma reisi siis Vene keiserlike lippude all. Ja loomulikult oli see ekspeditsioon ka teaduseekspeditsioon ning see pani ilusa avamängu tegelikult meie Eestile nii oluliste teaduskogude koostamisele, millest paljud teised mereteadlased, mere avastajad, maade avastajad, mööda merd, põhjamerede avastajad, lõunamerede avastajad võtsid tarkust ja sündisid suured kogud, mis on nii Tartu Ülikoolis, siis Eesti Ajaloomuuseumis. Räägime nüüd Wrangeli mälestustahvlist. Ferdinand von Wrangel, kes oli samuti admiraali seisuses, siis tema genotaafi ilmestavad kolm viitse täisadmiraali ja kontraadmiraali lippu ning tõepoolest temagi on olnud suur kardiograaf nagu tema õpetaja Adam Johann von Krusenstern. Kui Krusenstern tegeles lõunameredega, mida me tänapäeval tunneme Vaikse ookeani kardiograafina, siis tema tegeles põhjamerede ja põhjaalade kaardi joonistajate ja maade avastajana ja loomulikult tema nime kannab ka nii mõnigi tore geograafiline punkt just seal põhja pool. Ja tema oli ka Alaska kubener, kui Alaska kuulus veel Vene keisiriigi koosseisu. Mis on tähtsamad auaplaadid Toom kirikus? Neid on palju, sest et ükski tähtsusetu ei oleks saanud kohta siia, sest et need on kuulsate perekondadega ja lõppude lõpuks, kui sajandid mööduvad, siis igas perekonnas on säravamaid ja veel säravamaid tähti. Ja nendes hauaplaatides on siis erinevate aegade olulised lood. Enamus nendest on kõik teeninud nii-öelda sõjaväelasena, sest et see oli aadelkonna kohus, teenid oma valitsejat ja oma maad sõjaväelasena. Aga meil on loomulikult ka hauaplaatidest, kuna kõik ei mahtunud, siis suur lugu räägib ka epitaafidest, mis on seinte peal, mis räägib nende samadest või teistest perekondadest ja pannakse seintele kuulsamate perekonna epitaafid mälestuseks nende teenistusest, nende isama truudusest ja jumala armastusest. Ja loomulikult võib ütelda ka seda, et hilisemal ajal nad maeti ju oma kodu surnuaedadele, ei maetud enam siia toomkirikusse, aga mälestused nendest ronivad seinte peale ja on siiamaani alles. Pärast toomkiriku tulekahju 1684 hakati rajama ka uut torni, see sai valmis 1779 barokkstiilis. Kui me sealt barokksest toomkiriku tornist välja vaatame, mis hoone me näeme ja mis hooned üldse on Toompeal siin toomkiriku ümber? Toomkirik on väga massiivselt oma kohta näitamas oma majesteetlikus positsioonis, siin just täpselt Toompea lossist järgmise tähtsusena nii-öelda vaimulikus võimus ja kirikliku võimu sümbolina, kui Toompea loss on loomulikult siis ilmaliku võimu sümbolina ja ka kuberneri asupaik varasematel aegadel. Ja toomkiriku torn peab muidugi näitama seda ühendus siis maise ja taevase vahel ja loomulikult toomkiriku kell alates sellest, et meil on ajanäitajana, siis kiriku käes oli ka võimalus aega tempereerida, et igal asjal oleks õige aeg. Hommikutel, õhtutel, teenistuste aegadel ja häda ja tulekahjude aegadel anti häiret. Ja lõpuks ka viimasel ajal on jõudud ka sinna toomkiriku torni nelja positsiooni. Kella tahvlid, mis on siis väheseid kelli, mis Eestis on, on tegelikult ühe seieriga. Teda tuleb õppida lugema, et ära tunda, mis on õige aeg. Kirikukellad kõlavad ikka nii, nagu ta on sajandeid teinud pärast tulekahju. Ja kui me räägime ka toomkiriku tornist, siis me oleme harjunud nägema üsna värvivaest kammat ka toomkirikus ja puuskultuurides, mis on olnud tegelikult ülivärvilised, ikkagi väga naturaalselt roosad,
punast, kollast, lühtrit, lüster värvidega, helendavate värvidega ja võib arvata ka seda, et originaal kaunistus toomkiriku tornikiivril, need munad, mis on seal ilusasti kaunistusena on olnud tegelikult ajalooliselt ka kollaseks värvitud, et seda neid nii-öelda varasemate munade pleki katkeid oleme nüüd torni remondi ja restaureerimise ajal leidnud ja võib-olla meie silma jaoks võib algus olla väga nii-öelda ehmatavalt värviline, et sõna otseses mõttes puust ette ja punaseks, nii nagu ka keskaegsetes kirikus ükski portaal ei olnud tavalise siis tolomiidi või pahekivi karva. Nad olid kas siis monokroomsed, mingist värvi mustad või punased või tihti polukroomsed, mitmevärvilised, et sa astusid ikkagi väga värviline maailma ja loomulikult need vapid, altarid, kaunistused olid üks värvide pillerkaar, sest et värv koloriit on üks jumalik võimu ja loomulikult ka taevase lähedalolu sümboleid. Toomkiriku tornis on ka üks ilus kuulne kera. Kui raske see on, kas kirikuõpetaja jaksab seda ka tõsta ja kui suur see on, sest kui tänalt vaatas, ta paistab nagu väike, aga kui ta maa peale ja ta toodi ju maa peale ka korraks, et kui suur ta siis on. Kas väikse lapsed saad seal taga ka peitust mängida, et kaovad ära? Jaa, saavad küll, sest et kahtlemata ta on Eesti kiriku munadest või kiriku kuulidest tšempion. Suur, võimas. 130-135 sentimeetrit läbimõõdus ja peab tunnistama seda, et kahe mehega andis seda sikutada. Minule see au küll osaks ei langenud, aga töömehed, kes on seda harjunud, nende musklid kantsid seda ära. Ja seda oli tõepoolest ilus näha. Selle torni kuuli või muna sümbol on olla universum. See, mis on loomingut kõike haaravas Jumala loomingus. Ja loomulikult seda siis triumfeerib, kas siis siin meie kantsliteklilgi Kristuse võidurist või siis toomkiriku positsioonis tuulelipp ja siis kroon või akantust lehtedest me oleme nimetanud ka seda Maarja krooniks või liiljaks, sest et see on Maarja kirik ja näidates ja sümboliseerides seda Ingel Gabrieli kuulutust Maarjale, et sinus sünnib see messias, maailma päästja. Ja nüüd räägime toomkiriku vapidest. Tõepoolest, et meil on suurim vapide kogu. Toomkiriku kõrval asub hoone, mis on praegu rohelist värvi, mida me tunneme rüütelkonna hoonena, ajaloolise rüütelkonna hoonena, kuhu siis kogunesid Eestimaa aadelkond, kelle perekondi oli kokkus umbes 400. Toomkirikus on säilinud üle 100 vapi. 200 aastat või vähemgi tagasi oli neid üle 200, mis siin on säilinud, sest et erinevad perekonnad on tekkinud ja kadunud, aga sadakond vappi on ilusti säilinud ja need jutustavad siis auväärsete aadelkonna perekonna liikmete lugusid, sümboliseerides seda perekonna olulisust ja sidemeid. Paljudel vappidel me näeme ka sugupuid, siis nii ema kui ka isa poolt, et kes kellega on abielus ja see on perekonda lugu jutustav märk. Mis juhtus toomkirikus 1927? Rahvuslik ärkamisaeg toob uue laine. Eestlaskond on jõudnud juba linnadesse, nõnda, et Eestimaa suurematest linnades eestlaskonna arv kas siis kahe või suisa kolme kordistuski. Kui me räägime siin linnades Tartu, Pärnu, loomulikult Narva, loomulikult Viljandi ja ka Võru ja loomulikult meie pealinn Tallinn. Ja ühes hetkes tegelikult saab selgeks see, et muud teed meil ei ole, kui minna oma iseriikluse, oma riikluse, isevalitsuse teed. Ja me teame väga ilusasti, et 24. veebruaril 1918 Eesti Vabariik kuulutatakse välja ja loomulikult eestlased hakkavad korraldama oma maal omi asju. Ja selleks, et riik saaks ennast kehtestada, oli vaja tal ka kehtestamiseks võimalus anda. Ja Toompeal
mis oli senini tegelikult aadelkonna kants ja siis ülemvalitseja või siis hetkel ka Vene keisriigi oluliselt tähtis punkt ja Toompea loss ei olnud mitte mingisugune õnne ja õnnistuse paik, mida me heldinud tänapäeval vaatame Pika Hermanni torni, vaid tegelikult see oli ju vangla, see oli kuberneri keskus, et see oli hoopis teise tähendusega. Aga me oleme suutnud uue loo sinna jutustada ja loomulikult ka natsionaliseeritakse või riigistatakse ära suur osa maast, mis jagatakse siis Eesti maalastele ja vabadussõjas osavõtjatele ja loomulikult riigistatakse ka enamus hooneid siin Toompeal, et Eesti riigi asutused saaksid tööle hakata oma funktsioone ja ülesandeid täitma, olgu siis välisministeeriumini, olgu siis õigus või siis ka majandusministeeriumini ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Ja loomulikult ei jää puutumata ka Toomkirik, mis siis vahetab jõuliselt keelt alles 1927, et kui siis nii-öelda muutub see Saksa kogukond siin tegelikult vähemuskogukonnaks ja Eesti keel, Eesti meel saab selgelt ja sirgelt siin välja hõisatud. Räägime paar sõna orelist. Orel. Esimesed orelid tegelikult Eestimaa kirikutes võib-olla on olnud juba hilises keskajas, sest et see muusika teenib kaasa Jumala teenistust. Ja loomulikult luterlikus kirikus Jumala teenistuse laul on ülimalt oluline ja sealt tegelikult kasvab välja meie kooride ja puhkpillide traditsioonid aastasajad hiljem ja lõpuks me jõuame ka sergelt ja sirgelt meie laulupidude traditsiooni. Ja loomulikult orel saadab seda laulu ja pidulikkust Jumala teenistuses. Ja Toomkiriku orel sellisena, nagu me teda praegu näeme, on Sauer laadekasti orel, siis vana Saueri 1914. aastal tehtud töö, laadekasti orelist ümber tehtud töö on tänapäeval meil siis siin näha. Ta on neokooti või ka pseudokooti fassaadiga ja siis inglid on vasakul ja paremal pool. Mis kabelid on Toomkirikul ja mis huvitavad ruume on veel Toomkirikus? Kirikusaali just kui pärjana kaunistavad erinevad kabelid. Tõepoolest, et paljud nendest on olnud ka aadelkonnade, erinevate perekondade matmispaigad, aga meil on ka kabelid, mis on täiesti teises funktsioonis. Loomulikult me tunneme käärkambrit, osad meil on kabelitena kasutusena tõepoolest Püha Jüri kabel ja seal on ka sarkofaagid ja haua monumentid veel säilinud, aga meil on ka olemas kuninga kabel, mille ülesanne ja funktsioon on hoopis tegelikult Taani ajal olla selleks kohaks, kui maaisand ehk siis Taani kuningas juhtus Eestimaale tulema, mida ta tegelikult siin Toomkirikus ei teinud, et tal oleks privaatne majesteedi kabel. Seda on ilusasti näha ka paljades just Skandinaavia kirikutes, mis on just katedraali ülesandes. Ja samuti me tunneme ka lõunakabelit või inglikabelit, mis tegelikult on olnud ka kauba ladustamise paik, sest et Toomkiriku ülesanne oli ka kriitilistel aegadel hoida kriitilist varu, olgu siis teraviljas või muudes varandustes selleks, et kui nälg või häda või piiremine linna peaks tabama, et siis on inimestel süüa juua. Toomkiriku juures on töötunud mitmed sajandid ka Tallinna Toomkool. Räägime ka sellest pisut. Tõepoolest, 1319. aastal on meil esimest korda kirjalik teade siis Tallinna Toomkoolist olemas. Tõenäoliselt Toomkool on varasem ja nii nagu katedraalile või Toomkirikul omane, või tegelikult Toomkoolid ka teiste Toomkirikute kõrval. Me tunneme Tartu, me tunneme Haapsalut, aga Tallinna Toomkirik oma Toomkooliga püsis läbi sajandite ja üsna elujõulisena. Ja hiljem ta muutus ka põhiliselt aadelkonna kooliks ja ta kestab läbi sajandite kuni 1939. aastani, kui umbsiidlungi tagajärjel suur osa enamuses saksakeelset kõnelevast eestimaalastest lahkus Eestimaalt. Ajad olid väga segased ja nüüd siis võiks ütelda, 2011 sai
toomkool taas avatud ja lapsed on meil koolis, poisid ja tüdrukud, ja tõepoolest need toomkooli hooned on siin Toompea toomkiriku kõrval ilusasti ka näha. Kui toomkool taastatakse 2011, siis peapiiskopiks on Andres Põder ja toomkoguduse õpetaja Urmas Viilma on siis olnud koguduse õpetajana ka toomkooli esimene nõukogu juht ja koolidirektoriks saab Egle Viilma. Ja see on hea traditsioon, et toomkoguduse õpetajad on väga tugevalt ja lähedalt seotud toomkooliga ja toomkooli laste ja õpetajatega. Ja viimane küsimus. Miks on inimestel kirikut vaja ja miks tasub ka toomkiriku uksest sisse tulla? See jutustab lugusid, mis on inimeseks olemise lood. Et seda saab rääkida just kahes plaanis. Üks on jumalikus plaanis, kuidas Jumal sünnib inimeseks ja näitab, et tee nii nagu Jumal tegi. Saa inimeseks, armasta Jumalat ja teeni ligimest. Ja sees kõik sünnibki jõuluajal. Ja teenimine sünnib siis, kui ta ennast ohverdavad kingib ära ülestõusmise koidiku eel suures reedes selleks, et näidata, et elu jõud on nii tugev, et mitte miski ei suuda seda kinni pidada ja surm saab võidetud. Inimene kardabki kõige rohkem seda, et meie elul ei ole tähendust. Keegi ei kuule mind, keegi ei pane tähele mind, keegi ei armasta mind või mis ma oma eluga pihta hakkan. Ja siin aitab tõepoolest Jumal ja sinu armas ligimene, sinu sõber. Ja teine on loomulikult, ta jutustab lugusid möödunud aegadest. Seda, et meist keegi ei ole prauhti siia ilma sündinud, vaid igal asjal on eellugu. Minu eellugu algab siis, kui minu vanemad kohtusid. Minu vanemate eellugu algab palju varasemal ajal, kus minu silm ei ole olnud tunnistaja, aga need lood teevad meid rikkamaks ja vaadates seda ajalugu siin, nii vappides kui ka kivis kui ka maalides kõiges, see kõneleb seda, et on olnud alati raskeid aegu, on olnud alati ilusaid aegu, õnnelike aegu, kurbi aegu, nõutuks tegevaid aegu, aga kuidas me ühes koos sellega hakkama saame ja siis me avastame seda, et me kestame üle aja. Inimeses on ajatus ja Jumal armastus teeb imesid nõnda, et me taipame seda, et tõepoolest meie aeg on meile usaldatud selleks, et armastada Jumalat ja ligimest. Suur tänu! Lugupeetud vaatajad, te vaatasite saadet Tallinna Toomkirikus, saate külaline oli kirikõpetaja Arho Tuhkru. Aitäh, et vaatasite meid!